Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha 26 Duarbagori constituency APHLC pen pini Joint Extended Amei kepamanpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Chandra Sing Rongpi arong along All Duarbagori APHLC asong pen Joint Extended Amei kepamanpon. Bangso amei along arsikjik pen kachingvaipon ke non nangkeleji MP kilik ahut APHLC asong pen kepahailong pemeji aphan arong arong damsi chobaibepin pen ahok alam kethan damji aphansi chingki chingvaipon. Lapen ke All Duarbagori APHLC asong along meiphu Mondor Sing Ingti pen Karbi Anglong arat aphan kachoningripon ke non nangkeleji MP kilik ahut ke manghu hepin pen APHLC asong along torch light arjan along vote kipilapji aphan choningripon. Athema langdam sinang Karbi Anglong arat akemang ke ha ASDC, CPIML, Congress non BJP sorkar anlo hemprek nangji pu sitame MP aphan ketoidun an toidunlo. Non BJP pen Horen Sing Bey aphan Karbi Anglong arat aning kethe ke Horen Sing Bey ke hemprek apharman si risim kangtang mate hele ke-ot asong ta kelutdunlo. Bangso ajoksi rat MP pahaiponlo. Non ke MP penta amen aman ta non ke avelo. Lasi batai ko-ansi ruling party mate BJP sorkar lapen ASDC, CPIML, Congress aphan ning chethe athai dolang ma? Lasi Karbi Anglong arat aning chiruira non ephong an ke APHLC asong aphan ning chethera J.I. Kathar aphan le MP pahai nang, jongsi rat akemang pachun thekthedet pulote ilitum rat atum kopima kangsaiji ingsai nang. Lasi kachinghon Karbi arat kedo-an ning isi dora APHLC aphan pahailonang pusi Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke athengno ningjepon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Ilitum asar nang-arjap thulo, laso apotsi Karbi Anglong arat atum jongsi hemprek nangvekji, lapen ke Sixth Schedule ateng apower chelong nangji pote non APHLC kejapon itum asar aphan pahaivek nangpo. Laphan jongsi pahaihe pote ilitum ke momo sitame hemprek alam ke chethan thedet si Karbi Anglong arat atum an ke. Kalili pote ilitum ke lahai abang ke inine kesisong pajoi. Inine kehang tap kehang phru ponvelo Karbi Anglong along abang ke. Lasi hemprek abang ke vanji vanve sitame itum aji-ai sarlo pen kehailote hemprek ta longvekpo. Labang ke nelitum APHLC pen sitame guarantee pilo, lapen ke chechaklo, pen nelitum chot kalilo. Nelitum asar sitame labang ke chechaklo. Lasi non Amarsing Tisso aphan nanglitum langtha, non haihe ko pen sitame election se ko sitame alangli abang ke power hunger, power aphansi si ningje chot. Lasi nelitum asar pen Amarsing Tisso kachiprek ke chihelo ke sining pen longle le. Lasi Karbi Anglong arat atum ning theno, ne la J.I. sar jongsi kehailo, APHLC kehailo pote, ilitum kemang hemprek ta kelonglo. Sixth Schedule ateng pen itum non keche kebi aso atum aphan an sitame voter list tangthan longpo, patta tangthan longpo, trading license tangthan longpo. Pen la non PGR, VGR alongle abang ke lake election agem kepathuji aphansi eviction ji pu Tuliram Ronghang keningje chot. Labang ke eviction si ahokpet abang ke. Non hedong ta koningje dam sutang alilo ke ladak abang ke. Alangliphan abang ke, ha keningje dam abang ke pilo ladak eviction si pu alam ta ningje damlo. Lasi Tuliram Ronghang halaso arni kopi apotsi chechakde pote alangli ke rat aphan kechepajokji aphansi halaso arni keningje. Ye arni si le jok ta ni pharo jok. Sitame ahokpet abang ke alangli ke ahokpet keklemji aphan ke kali. Non Meghalaya border lapen ke Nagaland border abang kon longle nang aparlo pi apot la alangtum thekdun longledet ma. Lasi ahoi dui je cherai thekthelo, khei je cherai thekthelo, lapen ke hemprek ta van thekthelo. Karbi Anglong arat labang ke ning thenangne, ning kethe nangji matro J.I. sar aphan an. Luit Nat Musical pu a YouTube channel along kechengsi alun ajir Tumatei Bilin Moi pu alunjir amethang YouTube channel along kachethapon. Non adin akai along lun kelun penta isi okpran aphan sitame isi mesen. Lapen akai sitame chepangreng-i un. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong arlo Vothatlangso ahithi adunghet along kedo inut Luit Nat pu alangli ning kere pen kabondapon non akimi alunjir amethang a YouTube channel along kethapon lapen rat aphan ning kaparong lapen ning kapangsampon. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. পোনপ্ৰথমে সমূহ অসমবাসী ৰাইজক মোৰ ফালৰ পৰা শ্ৰদ্ধা নিবেদিছোঁ। মই বহুদিনৰ পৰা ভাবি থকা এটা পৰিকল্পনা, যিটো 29ত মই এটা গান ৰিলিজ দিছোঁ। গানটোৰ নাম হ'ল তোমাতেই বিলীন মই। আৰু এই গানটো বৰ্তমান আমি 29ত ৰিলিজ দিছিলোঁ লুইত নাথ মিউজিকেল। আপোনালোকে লুইত নাথ মিউজিকেলত গৈ গানটো বিচাৰি পাব। গানটোৰ অৰ্থটো আমি ক'ব গ'লে, গানটো তোমাতেই বিলীন মই, বৰ্তমান সময়ত আমাৰ যি এটা সম্পৰ্ক গঢ় লৈ উঠে, সি ভালপোৱাই হওক, সি প্ৰেমৰে হওক, সেই সম্পৰ্কটো গঢ় লৈ উঠাৰ আগত আমি যিটো ভগৱানৰ অৱদান ভালপোৱা আমি সকলোৱে এইটো মানি লওঁ যে ভালপোৱাটো হৈ যায়, বহু কথা ভাবি চোৱা নাযায়। ভগৱানে যিটো আমাক এইটো এটা সময়ত আমাৰ সেই ভালপোৱাটো দিছে, সেই ভালপোৱাটো আমাৰ স্বতঃস্ফূৰ্তভাৱে আমাৰ মনৰ পৰা হৈ যায়। আৰু হৈ যোৱাৰ পিছত আমি লাহে লাহে আগবাঢ়ি যাওঁ। আগবাঢ়ি যোৱাৰ ফলত আমাৰ কিছুমান সামাজিক বা বিভিন্ন ধৰণৰ আমাৰ সমস্যা লাহে লাহে আহি পৰে। সেই সমস্যাবোৰৰ লগত যুঁজি প্ৰেমিক বা প্ৰেমিকাই যুঁজি কিছুমান সফল হয় আৰু দেখিবলৈ পোৱা যায় বহু বিফল হৈ যায়। আৰু নিজৰ যি মনৰ যিটো জীৱন, একেলগে জীৱনটো পাৰ কৰিম, একেলগে সুখে দুখে সময়খিনি পাৰ কৰিম বুলি ভবা, হঠাৎ যেন ধুমুহাৰ সৃষ্টি হয় আৰু এই ধুমুহাত হঠাৎ তেওঁলোকে মানে নতুন এটা সমস্যাৰ সৈতে মোকাবিলা কৰিব লগা হয়। এই প্ৰব্লেমত পৰি আজি বহু যুৱ প্ৰজন্মৰ বহুতো প্ৰেমিক হওক, প্ৰেমিকা হওক, তেওঁলোকে কি কৰে, নিজৰ জীৱনটো তেওঁলোকে শেষ কৰি পেলায় বা নিজৰ জীৱনৰ আৰু অৰ্থ বিচাৰি নোপোৱা হৈ যায়। মোৰ গানটোৰ উদ্দেশ্য এনেধৰণৰ যে ভালপোৱা হ'ব পাৰে আৰু ভালপোৱাটো আমাৰ যিহেতু ভগৱানৰ অৱদান বুলি আমি মানি লওঁ, গতিকে সেইটো আমি স্বীকাৰ কৰিবই লাগিব। আৰু ভালপোৱাত আমাৰ সফলতা বিফলতা থাকিবই। সফল হ'লেও বা বিফল হ'লেও আমি যে সেই ভালপোৱাটো শেষ কৰি পেলাব নালাগে। আমাৰ সম্পৰ্ক এটা বিচ্ছেদ হ'ব পাৰে, কিন্তু আমাৰ যিখিনি মনৰ সঁচা ভালপোৱা, সেই ভালপোৱাখিনি কেতিয়াও শেষ হ'ব নোৱাৰে, আমাৰ মাজতে থাকি যায়। আৰু সেই ভালপোৱাখিনিক আমি সামৰি লৈ, আমি সঁচা ভালপোৱাখিনিক মনৰ মাজত লৈ আমি জীৱনটো শেষ নকৰি আমি নতুন পৰিকল্পনা, নতুন হেৰি, আমি নতুনকৈ উপস্থাপন কৰি আমি জীৱনটোক আগুৱাই লৈ যাব পৰাটোৱে আমাৰ আচলতে প্ৰকৃতাৰ্থ জীৱনৰ অৰ্থ হ'ব। আৰু যদি আমি নিজকে শেষ কৰি পেলাওঁ, তেনেহ'লে আমাৰ সেই ভালপোৱাও শেষ হৈ যাব। আৰু যদি তাৰ পৰিৱৰ্তে আমি সেই ভালপোৱাখিনিক জীয়াই ৰাখি, যদিও সম্পৰ্কটো বিচ্ছেদ হ'ল বা সম্পৰ্ক এটা শেষ হৈ যাব, কিন্তু আমাৰ মনৰ ভালপোৱাখিনিক আমি জীয়াই ৰাখি আমি নিজৰ জীৱনটোক আৰু অধিক সুন্দৰ, আৰু অধিক কৰ্মপটু কৰি লৈ আমি সেই ভালপোৱাখিনিৰ মাজেৰেই আমি জীৱনটো বিচাৰি পালে আমাৰ জীৱনটো সাৰ্থক হ'ব। আৰু আমি এনেদৰেই আমি যিটো জীৱন আমি শেষ হৈ যাব বুলি ভাবোঁ, সেই জীৱনটো এটা সময়ত আমাৰ পূৰ্বতকৈও ভাল লগা হৈ পৰে। আৰু মোৰ গানটোৰ সেই অৰ্থটো সেইটোৱে, তোমাতেই বিলীন মই। আমাৰ মূল উদ্দেশ্য হৈছে ভালপোৱা কেতিয়াও শেষ হ'ব নোৱাৰে, সম্পৰ্ক এটা শেষ হৈ যাব পাৰে, কিন্তু আমাৰ প্ৰতিজন প্ৰেমিক প্ৰেমিকা বা প্ৰতিজন যিকোনো সম্পৰ্ক এটাই হওক, সেই সম্পৰ্কত যিটো ভালপোৱা থাকে, সেই ভালপোৱাটো আমাৰ চিৰদিন ৰৈ যায়। আৰু সেই চিৰদিন ৰৈ যোৱা ভালপোৱাখিনিক আমি অমৰ কৰি জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে আমি অহৰহ চেষ্টা কৰিব লাগে আৰু তেতিয়াহে আমাৰ জীৱনটো সাৰ্থক হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। বাকী গান ইতিমধ্যে লুইত নাথ মিউজিকেলত ৰিলিজ কৰিছোঁ। আপোনালোকে গৈ সেই মিউজিক চেনেলটোত ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু মই অসমবাসী ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ অবিহনে মই একোৱে কৰিব নোৱাৰোঁ। এই অসমবাসী ৰাইজৰ, সমূহ ৰাইজৰ, শ্ৰোতা দৰ্শকৰ ৰাইজে মোৰ গানটো শুনি উপদেশবিলাক দিব আৰু আগলৈ মই তেতিয়া গানৰ কাম পৰিকল্পনা আছে, সেই গীতৰ পৰিকল্পনা আছে। মোৰ লগৰ বন্ধু ৰাজীৱো আছে, বিতুও আছে, তেওঁলোকৰ লগত মই আৰু দুই এটা পৰিকল্পনা ৰাখিছোঁ। এই পৰিকল্পনাখিনি মই আগবঢ়াই লৈ যাম। গতিকে মোৰ প্ৰথম কথা হ'ল যে গোটেই সমূহ অসমবাসী ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতা অবিহনে মই একোৱে কৰিব নোৱাৰোঁ। গতিকে সকলোৱে যেতিয়া মৰম দিব, সকলোৱে আশীৰ্বাদ দিব আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ উপদেশো মই বিচাৰিছোঁ। সেই উপদেশসমূহ পালে মই আগলৈ এনেধৰণে আপোনালোকক ভাল ভাল গান আগবঢ়াব পাৰিম বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। There niphai kethom arni kangsam porphai pho malom Bokakhat National Highway 37 atovarpi Kaziranga DFO asai hem athengno along Royal Enfield lapen truck achetong ajok inut adim along amat apran kedam. Birta kelongdun ateng ke Royal Enfield bearing registration number AS05L2546 abang Sapjuri anat ahem chedambom ahut aphi pen ihum a truck bearing registration number AS27C6572 abang aphi pen kepatongdun phet ajok Rosmika Rekha pu abangpi kopai kelangno ajok adim along amat apran damjuilo. Lasonsi tebok terai atum tongsekot pen truck katirvar abangphu aphan nepdunsi raikom saikhi arideng hodai ponlo. Lapen karlitang Rosmika Rekha ajirpi Lokpriya Datta pen nangkepachinidun ateng ke penap a-birthday lo. Bonsitame ahem lapen ajirpi jirpo atum anke ningdukpiklo puta nangpachinidun. Lasonsi local MLA Atul Bora sitame birta longsi tongsekot pen kesung kephovek a family atum aphan kerap pajirdam pusi nangpachinidun. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhiyan pu scheme alo Bokolia Municipal Board ahem along keron pon. Therepo niphai kethom arni lakha kre-isi Langpher constituency angkang Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhiyan pu scheme alo Bokolia Municipal Board pen chepatirpi ponsi methang asahem along kipi kepajir ajaimek peman pon. Lasonsi Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhiyan pu scheme lake jasemet self help group klembangpi atum aphan methang akeng cheparjap mate biha bipar choklem chodam amo along inut pen tangka 10,000 abangpi tin aphan non kacharibom BJP asorkar lapen ilitum kachinghon CM Dr. Himanta Biswa Sarma kapinkhat pon ateng pen alongri tin ahavar tin self help group ke klem abangpi atum aphan pinangji pu cheparai ponlo. Laso atengsi pini Bokolia Municipal Board keparlo angkang arat atum aphan local MAC mate KAAC EM Madhuram Lekthe lapen ari sangho VDC Chairman Noren Killing, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen Ward Commissioner, social workers atum arideng pensi pi pajir ponlo. Accounts থকা মহিলাসকলৰ কাৰণে 10,000 টকা দিয়া ঘোষণা কৰিছে। ইতিমধ্যে আমি আজি এই গোটেইখিনি ফৰ্ম, যিটো মুখ্যমন্ত্ৰী মহিলা উদ্যোগ আঁচনি নামেৰে আজি আমি প্ৰায় যিটো আমাৰ টাউনৰ নগৰ অন্তৰ্গত 1200মান মহিলাসকলৰ কাৰণে ফৰ্ম বিতৰণ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। আৰু আমাৰ ব্লকৰ যিটো rural area, NRLM যোগেদি তাতো আমাৰ প্ৰায় 6000 লাংচমিপি ব্লকৰ আণ্ডাৰত দিব পাৰিছোঁ আৰু হাওৰাঘাট ব্লকৰ আণ্ডাৰত প্ৰায় 6000মান আমি ফৰ্ম দিয়া ইতিমধ্যে দিয়া হৈ গৈছে আৰু তেওঁলোকে ফিল আপ কৰি জমা দিয়া হৈ আছে। গতিকে তেওঁলোকে আৰ্থিক সাহায্য পাব, যাতে তেওঁলোকৰ যিটো গোট আছে, এই গোটৰ নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'ব পৰাৰ যিটো ক্ষমতা আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই চিন্তা কৰি দিছে। গতিকে মই ইয়াৰ তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম, যিটো সাহায্য পাব, এই সাহায্যবিলাক তেওঁলোকে সৎ ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব। যিটো চৰকাৰে টকা দিব, সেই টকা কিছুমানে কি কৰে, পোৱাৰ লগে লগে কিবা এটা কামত মানে ব্যৱহাৰ কৰি দিয়ে। গতিকে তেনেকুৱা হ'লেতো তেওঁলোকৰ যিটো, কি ক'ব, ব্যৱসায় কৰাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে আগ নাবাঢ়িব। গতিকে আজি মই এইবিলাক কথাও আমাৰ আই মাতৃসকলক মই সেইটো কথা ৰাখিছোঁ যে আপোনালোকৰ যিটো একাউণ্টত যেতিয়া টকা সোমাব, সেই টকাবিলাক আপোনালোকে সৎ ব্যৱহাৰ কৰক, যাতে আমাৰ দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজী, তেওঁৰ সপোন যে আমাৰ দেশত মহিলা লাখপতি বনাবলৈ কাৰণে তেওঁ প্ৰচেষ্টা চলাই আছে। সেই আমাৰ ইয়াৰ মহিলা, আমাৰ যিটো পাহাৰীয়া মহিলা বা আই মাতৃসকলে যদি তেওঁলোকৰ বুথত যদি ভালকৈ যদি ব্যৱহাৰ কৰে, তেওঁলোকে নিশ্চয় লাখপতি হ'ব।